Cewek. Iya. Yang numbas canang. Canang? Apa tuh lagi ini? Oli Vespa. Cewek kan uang Vespa itu kan. Wah, tunggu asik mau belanja hilang Vespa jangan. Oh, harus waspada loh. Nah, jangan nongosin masih hilang. Ci nongosin. Masih hilang. Ugas tuh ci sing ada di itu. Jadi Vespa jangan. Oh, gitu. Nah, mau silapin. Dek, tiang numbas canang ceper. Canang ceper. Selain. Oh, nggih. Napi malih? Lengkap kembang rapi pisang. Hah? Ampunnya lalah nih. Ya. Ah, ini beli canang apa beli rujak? Oh, canangnya. Oh ya. Lalah. Napi malih beli? Iken bunga lebih. Ah, bunga pacang rara. Dados. Oh, pacang. Kuda niki? 1 juta. Hah? Beli canang 1 juta. Sekalian angon benda. Berat kan mahal ini cukup. Nah, ini berat beraturan. Wah. Pacang beli. Nih. Pacang 1.000 campur nih. Dan man, ada siu nak 1 juta. Ih, pacang 1.000 ngalih. Oh, dan 1 juta? Ih, pacang 1.000 ada aneh beli ini biru tuh. Oh, nggih, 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 nggih. Lemah-lemah cuma nak pacang 1.000. Ngalih, ngalih. Ah, bungkus beli. Dan ada lagi. Ada.